rat aphan sitame neli men kardom pajirlo, anpar subscriber korte ingjir aphan sitame neli men kardom pipon thulo. Lason lo je nanglitum pini lethot sitame nanglitum aphan neli video nangbonda pipon thulo. So video ilitum ke lake nanglitum thumbnail kelang kona chinipo. Non hetjong ilitum ke viral thlup anpente labangso alam Rong Arak Karbi Recho along Birsar Kindar ahut rat atum kopi pusi kethurpak ma labangso alam nangle ilitum pini chethan pon thu iknang. Anpente nanglitum kecheng pen kedang lang pusi la neli video aphan neli nangkethe ponlo. Anpente nanglitum jongsi channel akimi lang te nanglitum hedi la neli channel abang nang subscribe dun ik vek tha, anpente la nanglitum nang support dun vek tha. Tangte video abang le pangcheng pon thu iknang. Chini dam sinang, mane ili Karbi atum ke Arleng hian Karbi hian si chi-un chot ilitum ke. Non ason ta ilitum ko-ansi kechelang melo, ilitum theklonglo, ilitum theklonglo. Tumi ason ta ko-an erset pungset rat aning ithi. Ko-an kadokave Karbi Anglong sitame pacho phlup ason thaklo, laso alam sitame chihu phluplo, anpente lake laingnut pu abangphu kuru pu abangphu ajoine si ili Karbi Anglong ke pachihu phluplo. Welson Tisso hedi alangli ajoine lo mati do, laingnut ajoine lo non ta. Alangli ade kangtang monit aphan thang chinine keningje kepu hente ni mat amena adur ot chemathathe pensi hedi Sar J I Kathar sir aphan sitame alangli ke non ason pudam langdam pute alangli ke personally si alangliphan ke ke-attack ason nangnaklo mati dia. Alangliphan kelang dununi ason nangnaklo. Tangte, to tangte ante alangli Welson Tisso la-anset keklem thek kedam thek pute Karbi Recho along sitame nahok along sitame Birsar Kindar la-an ke-un pute alangli non ason Mona Chauhan aphan tame alangli bisar det nangpo ke. Kopi pusi alangli bisar thekthedetlo. Non Arleng hian J I Kathar aphan, J I Kathar sir aphan si alangli personally ke-attack asonsi alangphan mandetlo. Labangso ilitum langdam chinidam ateng ti lasonsi vang. Kalanglo je. Mane non abang ke ilitum kadokave korte ingjir sitame ilitum kemesen nai. Emena adim yang aphan chematha bom, emena aphan chematha bom adolang ilitum ke. Ili Karbi atum ke, ili Karbi Anglong. Emena adim kedo kethak kesung koson ma itum jok vanji, anpente itum bangso aphansi itum non kephere nang. Emena adim alongsi ilitum ke pudam te di chephere nanglo bang akhai aphansi. Itum lahei condition lahei bang matha bom, chesong bom ta do ilitum. Ili Karbi solangdo arat dan sitame ilitum labangso aphuthak ilitum emena Karbi Anglong kopisi kesuli bom ma, bang akhai kosonsi iphan vyavahar nangkori ma. Anpente nane ne pen kevang kona mana aso sitame dak itum along nangkedo nangkethak alongle phelang nangchenam. Anpente dak trading license alongle patta chomanai lahei ke ilitum ke mo aphi ilitum aphan ke lahei ahormu kesung krungji. Ta ilitum abang ke pu kalidetlo, kisuman ilitum abang ke non abang ke ili Karbi atum abang ke la Karbi hian angbong emena ongsi visi vet angbong si ilitum abang ke thakbak be alam chibisar tho alam chepathe tho nane ison bak alam te nane Karbi Recho along chibisar ni tho jat ni tho pu hi alam si ilitum abang ke non ke pisi ko chepathe manaklo. Lasi nangli kuru po Welson Tisso ta nangli ta asap o nangli MA pass pute lahei kematha parsik nang phutar lok long do nang mati di, kali puta phutar lok matha thek nang. Lapuson abang ke chokche dei pu alam abang ke. Lasi asap o ajir sovet alam pen jongsi la-an alam kepathe pute nangli ke lake political alongsi involve rong, lake political lapu nangli ke personally lahei monit aphan kechelang ithenten hisap si vang rong ko mati. Non J I Kathar sir sitame ahokpet ke alangli ke Karbipi pu pule alangli chor Karbipi ta kali, Bengali-pi mati di. Labang asapso mane akur chitok alongsi chok chok mati di, lahei alam ke nanglitum chingki kethan pen chepakeng det choklo mati. La-an alam bathe nangnelo. Anke nangli Facebook page along tho nane nane tha nane call viral henten hu nangli la-an post raji alam mata bilo. Anke nangli bang ta asap o dui share noi nangli kuru pu pute KKCA All Karbi Anglong, East West Karbi Anglong pen ke nangli ta inut kongchun bang pute nangli ta lahei abang ke matha parsik thek do nang. Anke nangli kopima nangli neli ilitum kematha ni non uvi kimi aphan kematha pon nang keja pon nang ke ilitum alongsi anuttin along ta ilitum along ardi dolo, ilitum si pakeng pon nangpo, than pon nangpo. Office sitame nangli abang non ason personally ison bak alam te nangli Karbi Kurus, Karbi Recho tahon nane bisar kinda nane KSP pu lahei alam non thu-e ong nangli. Labang nangli an chokdamde. Ako nangli ta chematha tha, nangli aphi ko-ansi monit do ma, ko-ansi nangli klem kedam kechok ma, nangli mena chetheklong ke me-o tahai pu. Welson Tisso ta mena chetheklong ke chok-o pleng-o tahai pu. Puvoiphit sitame nangli hedi rat si nangliphan nanglangji, rat si nangliphan nang-ingsai, nangli chok chokche pu alam ke. Nangliphan, nangli mena jongjong kachiningje chipu me-o chok-o abang chokche nangli. Rat si nangliphan comment, non thukte social media along nangliphan comment pipi mat kelong, ko-ansi comment do ma, nangphan ko-ansi monit nangro abang do ma lasi nangli. Mo nangli mena si man medetpo. Rat bang pharo bang suri jongsi nangliphan nangkangton nangkangthoklo pute nangli mena masi mo hero detpo, un-an le thekre, un-an le si amen thek ta henten sitame laso alam abang hi alam ta nangli chematha nang pame tha Welson Tisso. Alam thulang. Mane alangli Facebook page along kechipost, ta Facebook page alongsi kechipost le di. Alangli tumi Rong Arak Karbi Recho Bisar Kendra arong alam hedi. Alangli kipu keningje kopilo, Facebook page along chetok kopilo. Mane Karbi Anglong arat do-an, Karbi arat do-an neliphan nangrapdun nangji. Neliphan nangkephlung, neliphan APHLC atum nangkephlungdun lok nangpatheji pusi alangli ke Facebook page along ta kechipost lilo. Ante ko-ansi ahok lo laso alam ke. Alangliphan kepathiji pu alam ke ningje mati. APHLC atum aphan ta, APHLC atum aphan la party atum aphan ta laso alam ke nangli ke ningje pacho bailo ta. Lake nangli keningje abang ta me hedi. Lason ke chok hedi APHLC atum nangpathi pu alam si nangli ke non ke dak ke social media along aro pachethan lo mati di. Ahokpet pe kopisi tumi ke rat kethurpak nangliphan nangningje nangkok nangpu nangkok ma alamthe abang ke nangli si chini nangpo. Nangli si chini nangpo alam abang laso je nangli an ari keding pen sitame social media along jumputlo ta nangli ke ingnut MP a candidate Sir J I Kathar IAS retired aphansi nangli ke labangso alam si nangli ke dak chingvai nangji chingsai nangji pu alam kepale abang phulo bo nangli ke ante. Ante ke laso ineta J I Kathar sir along ke bang pharo bang suri amonit ke aphi kedun abang dolo. Athema inut candidate, inut party along a leadership te la dak laso arleng along ke inutvet si vang henten ke nangli matha nangli, Welson Tisso sitame. Ta nangli abang non aro keputhu ke APHLC atum nangpathi nangphlung lok pu alam si nangli chiningje mati di. Laso alam ke la-an ahokpet kali. Nelitum chini ateng nangthek nong ateng te. Ta puvoiphit ta nangli ta dak abang ke lam kepachan thuli lo nangli ke. Kali putha. To tangte mane lason je inut MP candidate lo, J I Kathar along ke bang pharo bang suri amonit dopo. Ta nangli keklem kedam adura ot ta rat atum nangchini phrong theklong phrong mati. Nangliphan ta nangpu nangli thai nang ta nangphan nangpu mimi alam dovek. Ta nelitum nangningje nangkok atum an ke an ari keding pen rat atum aning kepung. Non ason J I Kathar sir IAS retired aphan sitame alangli election ahut ateng ai si nangli ta lam paphuklo lasi dak workers atum do-an ke aning pung nangkoklo, aning thi nangkoklo, nangliphan ta nangningje mimi alam dovek, nangli chomatha kechokche ta dovek mati. Tisso sangho aphan tame alangli chomatha kechokche, nani son son henten alam dovek, lahei alam ke nangliphan ta nangningje nangkoklo. KKCA kongchunbang Welson Tisso aphan tame aphi-ong alam klang onglo, aphi-ong alam ong onglo. Non ateng langdam pute mane alangli ke criminal asonsi mandetlo. Sitame alangli la KKCA along, KKCA kongchunbang so arpu along kedoji adura ot ke alangli ke avepinlo, non ateng ilitum langdam pute. Alangli ke lahei organization along keklemji, a leadership keklemji ta mane son pu adur ot avedetlo. Athema kopilo adur ot avedetlo ke alangli sitame non het non het ta viral doveklo alangliphan. Alangli choklem chomatha koson son ma monit atum chinilaplo. Apotsi alangliphan bisas abang avedetpo, alangli arnam akam, arnam arni akam alam le klem ot pusitame alangli lahei abang ke alangli mena keklem kedam chomatha character pen te kedi alangli ke puna chakchok kedetlo. Alangli sitame ilitum ke nahole te itum rat ta thurpak si alangliphan non ateng alam pen alangliphan ta KKCA kongchunbang Welson Tisso aphan tame ladak pen arpu pen chi-unoi pusitame rat atum ta demand pimelo. Lasonsi vangji pu mati non abang ke alangliphan ta ilitum tame thurpak te, alangliphan tame non son JI sir aphan son athak alangli le lam hoi kipi lason bisar kendar nang son athak alangliphan tame kepavoji kine bi athai atovar doveklo, guys atum kali puthot di. Lasi non abang ke jali punon sitame ilitum kadokave korte ingjir do-an sitame di, Welson Tisso aphan ke ilitum chiniviklo, lake MA pass romnilo. MA pass koson MA pass ne konat nang degree ke ne charli ne. La ne thare nangnelo alangliphan ke adur ot avedetlo alangli abang ke, kuru pu chekrong pen ke nahok ta dili pinlo alangli ke di. Amatsi pon nalo laphan ke ilitum abang next kopima addition ma en nangkok pu laso kuruso kuru pu aphan ke. Ekta addition step kaprek en nangkok pu, Karbi Anglong arat pen chingvai nangkok pu alangphan tame alangli inut pen kheno, inut heno achong ni si ko-an ni rat amuluk aphan mimi heneno alangli chomatha alam akam matha ilitum theklonglo chinilo ke mati di. Next step deng nangkok pu lason abang aphan pati. Karbi Solangdo arat do-an pu sitame.